Le chant d'Alouin. Si belle était la voix d'Alouin. À quelque heure que ce fût, celui dont elle venait caresser l'oreille interrompait sa tâche ou s'éveillait de son repos. Transporté du monde des hommes en celui des dieux, immobile, il se laissait aller comme en un songe au ravissement du chant merveilleux qui venait de la forêt. Si douce était la chanson d'Alouin, celle qui, fût-ce le temps d'un soupir, s'abandonnait à l'écouter, bientôt laissait tomber le jonc, l'aiguille ou le filet. Toute droite elle se dressait, et, comme en un rêve, elle allait, les yeux fermés, les mains tendues, vers un destin mystérieux. Jamais on ne la revoyait. Quant aux petits enfants, s'ils faisaient une ronde, bien vite ils s'arrêtaient de jouer. Sourcils froncés, bouches ouvertes, ils élevaient en l'air un petit doigt. Puis, en file, ils se dirigeaient vers les arbres qui s'agitaient. Sous le feuillage, ils se perdaient. On ne savait où ils allaient, mais ils ne revenaient jamais. Au bord de la mer grise, odorante et rude, vivait, sous le grand ciel orageux, une fille de roi. Les poètes chantaient sa beauté svelte et vigoureuse. Ses proches la chérissaient, car elle était douce autant que fière, et son âme était aussi pure que ses yeux. Les plus valeureux guerriers rêvaient de l'avoir pour épouse. Mais nul n'osait le dire. D'aucuns semblait-elle se soucier. Ses regards n'avaient de tendresse que pour les flammes dansantes, qui montaient des brasiers, le soir. Elle leur tendait ses mains, s'amusait à les voir devenir transparentes comme de belles fleurs vivantes gonflées de sève généreuse. Plus que tout, certes, elle aimait les flammes, haute et capricieuse comme ses rêves. Mais elle aimait aussi le vent. Parfois, rieuse, elle allait à sa rencontre. Elle se mesurait avec lui, prenait plaisir à résister à ses violences. Ses lourds cheveux, alors, battaient sauvagement son torse poli. Et encore, elle se complaisait à entrer sans recul dans les flots, en toute saison, et à nager longuement à grandes brasses tranquilles. Un jour qu'elle écoutait bruire la mer au creux d'un coquillage ambré, elle entendit la voix lointaine d'Alouin. Il chantait. Vierge au pur visage, aux grands cheveux souples, veux-tu être reine en mon pays? Il ne faut que me suivre au domaine ombragé dont je suis le roi tout-puissant. La gorge serrée, les yeux soudain fixes, elle se pencha sans quitter sa place. Et puis, lentement, elle se leva pour aller trouver son père. Père, lui dit-elle, Alouin a chanté. Pour moi, tout à l'heure. Et tu es ici, répondit le père. Rendons grâce au Dieu, car c'est la première fois que fille ne le suit point au premier appel. Il convient, maintenant, de n'y plus penser. Cela je ne pourrai. Je crois entendre encore tinter en mes oreilles sa voix grave et mélodieuse. Je n'ouïs plus rien d'autre. Elle remplit l'espace et vibre autour de moi, comme un vol de papillons d'or. Comme le lendemain, assise sur la dune, elle tressait serré ses longs cheveux. La voix, plus proche, en elle chanta. Viens, disait-elle, aux jeunes filles, en mon royaume parfumé. Que fais-tu donc entre les tiens? Ne t'ennuies-tu jamais? On te traite en enfant. Tes frères vont sans toi sur la mer. Tu restes avec les servantes vulgaires. Comme elles, tu surveilles la cuisson des viandes mortifiées. Si tu consentais à me suivre, une autre vie tu mènerais à mon côté. Nous parcourions des pays que tu ne connais pas. Il est des milliers d'oiseaux dont tu n'as jamais vu le jeu, des fleurs inconnues, des eaux vives. Je te donnerai pour compagne les plus belles jeunes filles. Des centaines d'enfants effeuilleraient des roses sous tes pas. Ne veux-tu point me voir? Ne veux-tu point m'entendre, tout le jour? La voix s'était tue, qu'elle écoutait encore. Le crépuscule descendit, sans qu'elle y pensât. Sa mère inquiète la chercha. Que fais-tu, si tard, sur le sable froid? Viens, il faut rentrer. Comprenez-moi, ma mère. J'écoutais l'époux qui veut m'emmener, et que je choisis, Alouin. Consentez. La mère toute tremblante dégrafa son manteau, enveloppa sa fille dans le pan qui tomba, et la serrant bien fort la mena dans sa chambre. Pourtant, le jour d'après, la rétive obstinée s'en alla sur la grève. La voix ne se fit pas longtemps attendre. Tu ne veux pas être ma femme, jeune fille sans courage. Libre à toi. Soit, reste. Épouse un lourd guerrier à la tignasse rousse et malodorante. Lave ses pieds grossiers, huile ses bras veineux, écoute son rauque parler. Mais sache-le, pour avoir écouté ma chanson, jamais avec un autre tu ne seras heureuse. À toute heure, elle viendra troubler ta vie et tu la subiras. Le matin, quand tu regarderas la mer, entre la ligne d'horizon et le zénith, au milieu du jour, entre les mets que tu porteras à tes lèvres et ta gorge sèche. Enfin le soir, si tu te promènes avec ton époux sur la grève, entre vos deux ombres que projettera la lune, elle s'insinuera. Frissonnante, elle se leva. Vers elle s'avançait, brisant les vagues, le sud de son frère. Un coffre lourd chargeait le fond. Il lui montra de loin ce butin du dernier voyage. Tu es fière, cria-t-elle, de voguer à ton gré. Crois-tu que moi,
Je vais ici passer ma vie dans l'attente du compagnon au chef broussailleux que tu pourrais me ramener, et que je finirai par épouser, fût-il de corps gras comme suif, de jambes secs autant qu'un corbeau. En ton absence, sache-le, j'ai choisi mon époux. Marie-toi à ton gré, et laisse-moi la paix. Sache seulement, jusqu'au jour de tes noces, conserver bien droite sur ta tête ta couronne d'or. Elle gagna sa chambre et se déshabilla. Elle revêtit sa plus fine chemise, sa robe la plus belle. Sur son corsage, elle croisa des bandelettes d'or. À sa jupe rouge, elle fixa des pierres transparentes. Autour de ses bras, elle enroula des bracelets de coquillages rares. À son cou, elle suspendit son plus lourd collier. Enfin, sur sa tête, elle posa une couronne bien pesante. Puis elle se dirigea vers les litières des chevaux. Ils tournèrent vers elle leur tête intelligente. Elle choisit le meilleur coursier, le sella. Légère, elle bondit sur sa monture et s'élança vers son destin, en sonnant du corps. Près de la lisière du bois, Alouin attendait, monté lui aussi sur un coursier de choix. Il la vit venir et frémit. Elle chantait. Je viens à toi, ô mon époux, et pour toujours. Où donc es-tu? Je viens à toi sans te connaître. Sans t'avoir jamais vu, je t'aime, pour t'avoir 3 fois entendu. Je viens à toi, tu es mon maître. Dessous le bois, il répondit. Je t'attends encore quelques pas. Alors tu seras près de moi. Pour toujours, je te garderai. Quand ils s'abordèrent, il lui parut si beau qu'elle en joignit les mains. Es-tu bien de l'espèce humaine, ou plutôt ne serais-tu point quelque génie mystérieux? N'es-tu pas né dans l'arbre creux dont nos bardes nous entretiennent, et qui recèle encore un dieu? Quel signe harmonieux, jeune fille trop belle, entre ses ailes t'a conduite jusqu'à ce rivage. J'ai vu le jour sur cette côte, et j'ai grandi parmi les sables. Je ne connais de cette mer que l'écumeuse frange. Jamais je n'ai imaginé plus pur visage, corps si parfait. Que ne peux-tu apercevoir l'âme neuve que je découvre en moi? C'est dans mon cœur que tout est beau, fort et doux. Il me semble entendre en moi-même un chant divin. Ne serais-je pas devenu quelque instrument, vibrant, subtil, créé pour cueillir et prolonger dans l'infini ta propre voix? Ma chanson la plus belle, ô jeune fille, c'est toi qui me l'inspireras. C'est ton regard qui l'imprime, en traits de feu, derrière mon front. Demande-moi ce que tu veux. Je ne veux rien te demander. Te voir, t'entendre et te servir, tels sont mes vœux. C'est à toi que je me consacre, tout entière et sans rien de moi. Tu réponds à tous mes désirs. C'est bien ainsi que j'attendais le don que tu allais me faire. C'est ta vie même qu'il me faut, et jusqu'à ton dernier soupir. Ainsi, gaiement, ils chevauchaient. Le pas même de leur monture scandait leurs discours heureux. Leurs voix s'harmonisaient autant que leur stature. On eût dit le couple initial d'une race nouvelle, plus belle et plus forte qu'aucune. Veux-tu, lui disait-il, imaginer la vie que tu mèneras près de moi? Je pense, répondait-elle, qu'au terme du voyage nous arriverons en ton domaine. J'entrevois quelques clairières où se joue le soleil. Ta demeure est vaste. Tes sœurs nous attendent. Tu me remettras à elles, cependant que tu iras revêtir ta tunique de noces. Nous serons unis selon le rite de ta loi. Quand le festin sera terminé, tu m'emmèneras dans ta maison, qui deviendra la mienne. De ce jour, il m'appartiendra de la rendre en toute saison, au maître, agréable et douce. En toutes circonstances, m'obéiras-tu? Certes. Et tu m'honoreras? Comme il convient aux jeunes filles. Ainsi allaient-ils, devisant. Sous leurs pas des fleurs semblaient naître. Les oiseaux les accompagnaient. Un jour tout entier s'écoula. Ils allaient maintenant au pas. Des taches d'ombre çà et là s'étendaient entre les feuillages. Les yeux bleus de la jeune fille se creusaient, et sur le visage du beau cavalier 2 traits sombres se dessinaient. Dans le silence qui tombait, elle frissonna. « Vous avez peur » demanda-t-il. « Non, mais je suis très fatiguée. Je voudrais bien me reposer. » « Attendez, bientôt ce sera pour vous le plus doux repos. » Enfin, la nuit noire survint. Ils n'auraient trouvé leur chemin si Alouin nus, les yeux fermés, sut se diriger sans effort. Il tenait d'une main sa bride, de l'autre le licol voisin. Sa voix étrange résonnait pure et froide comme un filet d'eau glacée. Enfin, l'on s'arrêta, l'on était arrivé. La lune se leva. « Où sont donc, dit la belle, les vierges qui m'attendent? » Lève les yeux. Elle vit un gros arbre. À la maîtresse branche, une forme flottait, indécise et légère. En voici la première, qui te fait accueil. Une femme pendue. Regarde un peu plus loin. À chaque arbre, une branche en forme de gibet portait, tel un grand fruit blême,
une vierge dont la robe longue et la chevelure flottaient. De sa voix douce, à loin disait « N'aie pas peur, ô ma bien-aimée. Regarde-les toutes sourire, de leurs dents blanches. Elles t'attendent. Bientôt leur reine tu seras. À leur jeu tu te mêleras. Je viendrai très souvent te voir au milieu d'elles. » Est-ce ainsi que tu comprenais le don que je faisais de moi? Tu m'offrais ta vie. Je la prends. Et de la meilleure façon, la seule qui satisfasse un être épris d'un autre, ô belle. Ainsi, bientôt, et pour toujours, tu seras ma chose, mon bien. Nul autre ne viendra te prendre à mon amour jaloux et tendre et fort, puisque la mort, en fermant tes beaux yeux trop bleus, ne les laissera plus jamais errer, sourire ou pleurer à d'autres rêves que celui qui t'a conduite ici. La belle regarda dans les yeux son seigneur et lentement lui dit « J'accepte de mourir. Je vous adresserai pourtant une prière. Je suis fille de roi, la corde m'humilie. Je voudrais que le glaive seul touchât mon cou. » Tu es brave, dit-il, et fier, et je t'admire autant que je t'aime. Au moment du trépas, les autres ont gémi. Toi, tu souris. C'est que je te contemple. J'en oublie mon destin, tant tu es beau. Et j'écoute ta voix d'enchantement. Laisse-moi jusqu'au bout t'admirer. Que ta tunique est douce. Qui l'a filée? Ma mère. Hélas, mon sang va la souiller, cette blanche tunique faite pour le soleil et la verdure. Ôte-la donc. Comment, ô singulière fille, peux-tu parler ainsi au moment de mourir? Jamais de tels discours ne m'avaient été faits. Mais j'accède à ton vœu et je me débarrasse. Il dénoua donc sa ceinture lourde, et sa grande épée glissa. Puis il se pencha, les deux bras en l'air et le cou rentré, pour se dégager de l'étoffe qui l'empêtrait. Alors, prompte et décidée, elle s'empara du glaive plat et sans peine l'éleva. Et quand l'arme retomba, ce fut sur le col meurtri et bientôt décollé d'aloin. Et quand la tête eut roulé entre les ronces, appuyée à l'épée sanglante, sans émoi, elle regarda son ouvrage. Le visage vivait encore, les deux yeux étaient grands ouverts, la bouche prononça. Vierge, tout près d'ici il est un champ de blé. Prends mon corps et vas-y. Et sonne, afin que mes amis viennent m'aider. Moi seul t'assisterai, moi, ton épouse. Frotte mon col ensanglanté avec un onguent guérisseur. Et pose-le sur mes épaules. Non, l'eau de la fontaine arrêtera ton sang qui salit ma robe. La tête supplia. Aie pitié. Dis-moi ce que tu feras de moi. À quoi pensais-tu me réduire? Je t'offre le même destin. Je m'en vais d'abord doucement fermer tes yeux. Et quand j'aurai clos ta bouche, je t'emporterai loin d'ici, dans mon pays. Elle prit la tête par les cheveux, la plongea dans l'eau claire, puis la déposa près d'elle et s'assit dans la mousse. Alors, s'adressant aux vierges pendues. Regardez, mes sœurs, je vous ai vengé. Voyez notre époux. Nous allons nous le partager. Je vous laisse son corps robuste. La part est belle. Que les corbeaux qui, chaque jour, vous rendent visite, lui portent vos messages. Éventez lentement de vos cheveux raidis son dernier somme. J'emporte, moi, sa tête et cela me suffit. La lune blanche et ronde éclairait son chemin. L'air était parfumé. Dans le silence, en chevauchant, elle chanta. Quelle est belle ta chanson à Wingy, renulaire et que mon tour je puis chanter. Et que plus belle encore peut-être était ta voix, que je n'entendrai plus qu'au-dedans de moi-même. Pour elle j'aurais quitté sans regret les êtres qui me chérissaient et que j'aimais. Pour elle je serais allée sans esprit de retour de la mer changeante et farouche qui m'a vu naître à ta forêt insidieuse, heureuse de me couler à tes côtés. J'aurais été ton abricot mélodieux. Seul un temps point suffit. Et voilà pourquoi cette nuit, ce n'est plus moi qui te suis. À mon tour je t'emporte tout puissant d'hier, je t'emmène inerte. Ô toi qui prenais tout sans vouloir rien donner. Comme un homme, elle sonna du corps. Au loin, les guerriers de son père l'entendirent.
Ils coururent avertir le roi que sa fille était sur la route du retour avec l'époux qu'elle avait choisi. Elle était presque au bord de la forêt quand pointe à l'aube. Une femme très vieille barra son chemin. « Jeune fille, as-tu rencontré mon fils à loin ?»« Oui, hier, il chassait. » Alors, la mère fièrement. « Comment, si tu l'as vu, te trouves-tu ici? Il est celui qui prend tout, rien qu'en chantant. Il faut que tu mentes, car si tu t'étais trouvée sur sa route, imprudente, tu ne me répondrais pas aussi tranquillement. » Pourtant il est bien vrai qu'à son côté j'ai traversé la forêt. « Tu mens. Où est mon fils? » Tu ne le verras plus. Et crois-moi, ne le cherche pas. Maintenant, laisse-moi passer. Elle fit se cabrer son cheval. La vieille effrayée s'écarta. Entre les branches, au loin, la mer étincela. Elle pressa le chef d'Alouin contre son sein. Je te mène dans mon pays. Le vent va sécher ton visage. Près de moi tu demeureras. La vague monotone te bercera du printemps aigre à l'automne déchirant. Enfin la forêt tomba derrière elle. Ce cheval de nouveau foula le sable frais. La dune pure huma le sel, et dans le bleu glacé du ciel sembla voler. Ils arrivèrent à la côte. Des jeunes filles attendaient, couronnées d'algues iodées. Elles portaient des voiles doux, de tièdes fourrures blanches. L'Amazone entra dans la mer sur son cheval. Et quand elle se fut baignée, elle laissa tomber sa robe riche pour revêtir le linge fin, les peaux soyeuses. La couronne d'or n'avait point quitté sa tête. À pied, suivie de son cheval, elle se dirigea vers le palais de son père. Il attendait, entre ses fils, le retour de la voyageuse. Un festin était préparé. Des viandes nombreuses grésillaient sur les brasiers, et des poissons de toutes sortes. Des marmites couronnées de fleurs fumaient. Quand tout le monde fut placé, elle entra dans la salle, tenant à bout de bras, sereine, la tête de son époux. Elle la posa sur la table, devant elle, à la place d'honneur.